Mae'r ffôn yn canu, nad wyfyn ei adnabod. Llongi farlliau daw, dwi wedi clywed hyn o'r blaen. Gwiswch rifi ma'ch banc mewn traffers, na heddiw gyfaill dwi'n gweld drwy'r twyll. Gyda paned yn dy llaw, a gwenarth ei gwyneb, byddwch chi ddim yn dwyn fy arian am heddwch. Mae pob tric bach, pob telwyd craff, dwi'n gwybod yn iawn beth rydych chi'n ei wneud. Cyn gyda'ch stopiwch, meddyliw, hymerwch eich amser, peidiw a gadael unrhyw gymryd yr hyn sy'n perthyn i chi. Sylwch yn ofalus, paid â syrthio i'r alwad, cadarnewch bopeth, cyn ymddiried o gwbl, a arhoswch i ofyn, dys dim rhaid brisio, meddyliwch yn gall, cyn cleisio neu dalu, mwynhewch eich diogelwch, cadwch eich manylion yn saff, edrychwch am rybuddio, gallantach i bywydau, rowch wybod am twyllwyr, peidiwch â bod yn dawel. Sefwch gyda'ch gilydd, fy wnawn ni stopio. Dydd y twyllwyr byth yn ennill. Rydyn ni'n gryfach gyda'n gilydd. Nawr mae negeseuon testun yn dod bob dydd. Dyma'ch parsel, ond telwydd yw'r cyfan. Mae e-byst yn cyrraedd gyda logos ddiogel, ond mae rhywbeth yn dweud wrthyf nid yw hyn yn iawn. Os yw'ch banchwyr angen chi, mae nhw'n gwybod pwy ydych. Os ydyn ti'n gofyn am gyfrinau, mae'n bryd cau'r ffôn. Ein Gyda'ch, grandewch ar eich gredd, ymddiriedwch yn eich calon. Pan fo rhywbeth yn teimlo'n anghywir, mae gennych ddewis bob amser. Sylwch yn ofalus, cadarnewch bopeth, a arhoswch i ofyn, meddyliwch yn gael, mwynhewch eich diogelwch, edrychwch am rybuddion, rowch wybod. Sefwch gyda'ch gilydd, byddan nhw'n dweud ei bod o'r heddlu, neu o'r cyngor, neu o'r ysbyty. Byddan nhw'n defnyddio ofn i wneud i chi'r wrthrond gyda'r gwybodaeth. Gallwn ni trechu, dywedwch eich mam, dywedwch eich dad, fwth nain a taid hefyd fel ei bod yn ddiogel. Gwybodaeth yw ein cryfder, rhannu yw ein grym, pan fyddwn yn edrych ar ôl ein gilydd. Ni fyneb ar ei ben ei hwn, gall yn sgwrs fach a chwb cynilion oes gyfan. Ran siarad, na ting, helo. Rydym yn ffonio'ch banc, o fi manc, gaflwch gadarnhaw eich cyfrinair. Dim siawns, clic, adeilad, clapiwch eich dwyllo. Si llafwch gyda fi, si sylwch yn ofalus, si llafwch yn ofalus. Sylwch yn ofalus, cadarnewch bopeth, a arhoswch i ofyn, meddyliwch yn gael, mwynhewch eich diogelwch, edrychwch am Bob Rhybudd, rowch wybod am y twyllwyr. Sefwch gyda'ch gilydd, rydyn yn riglif ar ei gael ein dwyllo. Fe wnawn ni ei hanfon i'r ffordd. Diwedd. Pan fydd y ffôn yn canu, cymerwch eich amser. Os yw rhywbeth yn swnio'n rigal, mae'n debyg nad yw mir. Arhoswch yn gall, arhoswch yn diogel, a choffiwch pan fyddwch mewn am hewedd. Rowch